Bispu Dioseze Maliana, Dom Norberto do Amaral, fila hikas mai Timor-Leste, hafoin halo tratamentu saúde iha Malázia. Iha loron 28 kalan fulan Fevereiru 2022, Bispu Dioseze Maliana, Dom Norberto do Amaral, evakua husi Maliana hodi bá halo tratamentu saúde iha Intensive Care Unit, ICU, Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre moras tensaun aas. Iha loron 23 fulan Marsu 2022, Bispu Dom Norberto Amaral husik hela Timor-Leste ho aviaun Malindo Airways hodi bá halo tratamentu saúde iha Malázia, no iha loron 13 fulan Abríl, Bispu Dom Norberto to'o hikas Timor-Leste tanba saúde rekupera ona. Dom Norberto to'o Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato iha oras tuku 10 liu oras Timor-Leste, no simu direta husi Konferénsia Episkopál Timorense, Padre Leandro Maria Alves, Vigáriu Jerál Dioseze Maliana, Padre Lúcio de Deus, hamutuk ho Chanceler Dioseze Maliana, líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, António da Conceição, inklui sarani sira husi Dioseze Maliana. Bispu Chanceler Dioseze Maliana, Levinson Verdial, ne'ebé akompaña Bispu Dom Norberto do Amaral hodi halo tratamentu saúde iha Malázia, informa, doutór sira iha Ospitál Malázia halo tuir de'it abstratu ne'ebé doutór sira husi Hospital Nasionál Guido Valadares fó, no kontinua check-up hodi deteta moras ne'ebé Bispu Dom Norberto sofre. Daudaun ne'e Bispu Dom Norberto nia saúde rekupera ona, maibé doutór sira iha Malázia rekomenda atu halo nafatin terapia iha Timor-Leste. Tratamentu Amu Bispu nian la'o ho di'ak, graças a Deus, desde primeira hora que Amu Bispu to'o iha Malázia, ospitál ne'ebé mak Amu Bispu bá, doutór sira simu Amu Bispu ho di'ak, i tratamentu ne'ebé mak sira la'o, hala'o tuir abstrak ne'ebé mak ita-nia doutór sira husi Ospitál Guido Valadares fó, i doutór sira iha ne'ebá la'o tuir abstrak ne'e, maibé sira halo check-up ulang fila fali, hodi haree problema saida-saida mak Amu Bispu iha, no sira rezolve problema sira-ne'e ida por ida. Entaun, problema Amu Bispu nia saúde nian rezolve hotu, ikus liu mak terapia. Terapia ne'e mak komu ida-ne'e, ita bele halo de'it iha Timor, tanba ne'e ohin ami fila. Tuir loos ne'e bele prolonga tan semana ida ka semana rua. Maibé sira haree ba Amu Bispu nia kondisaun di'ak ona, entaun sira dehan bele fila ba Timor i kontinua halo terapia iha de'it Timor. Iha biban ne'e mós, Chanceler Dioseze Maliana agradese ba tulun tomak ne'ebé sarani hotu iha Timor-Leste fó liuhusi orasaun. Jimmy Fernandes, Jacinto Fuca, GMN.